Pathian in a hun pha hon pia a, a Laisiangthou i sutnate, a Laisiangthou thutak tungtawn a fellowship i neihte sunzom thei ding a i om ziakin kipahthu i gen ahi. Huan a, Bible coaching class a tel ding a hun hon pia leh ana ngaikhe ding a hun hon pia tengteng na vek ua tungah kipahthu gen in a, Pathian in a thutak tungtawn a hon vualzawl leh chih ka thumna i masa hi. Tulai Bible study chih di sut uh hi kisikna toh kisai i gen a, maban lak lou pi in a i nei a, himahleh tuni'n a huai pen focus lou deuh in a, lawmte khat in a, biakna toh kisai, kha leh thutak a biakna toh kisai hon sutpih thei diam chih dotna hon bawl a, kipahhuai sa mahmah a, YouTube tungtawn a kipan a dotna hi ziakin a i khawm ngai a, tua toh kisai tuni'n a gen phot leng thu kal zeh dan in a i kisa a. Huchilou midang khenkhat bang leng bang hiam dot nop hiam ahihkeileh, hilhchetna ding a poimoh na sak uh om hiam, huchibangte om leh, group bang hiam ahihkeileh mimal tungtawn bang leng thuzak thei di gen ahi uh chih ka hon gen lang nuam a. A siam pen a thei pen chihna hi kei mahleh, en khawm ding, sut khawm ding in hi ziak a, hiai dan hi mah e, chia, a Bible pen kha a tehna zang di dan hi. Huaiziakin a, tuni'n a hiai bang ni non genna hi kipahhuai ka sa mahmah a, tuni'n a hiai toh kisai, kha leh thutak a biakna toh kisai kha gen khawm leng chih dan ahi. I tangtelna hiai sim khe phot leh hoih dia. Johan bung 4, Johan bung 4 tang 21 a kipan in a kon sim suk dia, 24 tan. Johan bung 4 tang 21 a kipan in a 24 tan sim di. Pathian aw i ngaikhe di leh. Numei in a kiangah, Pu, zawlnei na hi chih ka thei hi. Kou pipute'n hiai tang ah Pathian a be zel ua, nou bel mihing in Pathian a biakna mun ding Jerusalem khua ahi, na chi sese ua, a chi hi. Huan Jesu'n a kiangah, Numei, kei hon gingta in, hiai tang chitchiat lou leh Jerusalem khua chitchiat lou ah leng Pa na biak hun uh a tungta hi. Nou na theihlouh pi uh na be nak ua, kou zaw ka theih uh ka bia uhi. Hotdamna Judate akipan ahi. Himahleh a hun a tungta, tuin leng a tung khin lellel hi. Huai hun chiangin Pathian be taktakte'n kha leh thutak a Pathian be ding uh ahi. Pa'n huchibang mi a be mi dingin a zong hi. Pathian zaw kha ahi a, kha ahi, a be mite'n kha leh thutak a a biak ngeingei ding uh ahi, a chi hi. Hiai hi Bible tang minthang mahmah leh a kizang mun mahmah khat ahi chih tuni'n a, i theihsa sa hileh lungsim a koih thak leng uthuai sa a, kha leh thutak a biakna i biak chiang a hichi dan a biak di, hichi dan a hih di, hiai mun a hih di chihte hilou hi. Huaiziakin hiai a context hoihtak a i hon et leh, Pathian in a, Jesu Khrist toh Samari numei kihouna ahi a maw. Hiai hi biakna toh kisai a hon gen a, hiai zaw ahi a focus nop pen khat tuh bang ahia chih leh, true worshipper, a be taktak maw. Ei pau leh gen kha chet lou bang a. Hiai a, true worshipper. A be taktak maw. Be taktak chi mai ni bang. I Laisiangthou leh dan ahi a. True worshipper, a be taktak mite'n a Pathian kha, kha leh thutak a biak hun tung dia hi, chih ana genna hi a. Hiai a be taktak om chi ahih leh chu, hiai lam leng false worshippers, be taktak lou. Chihna hi. Maw, hiai ahi, be taktakte biak hun ding. Huan a, be taktak loute ana be khin uh. Chihna hi ve. A thu a context a en thei maw. Ahihleh hiai a i gen nop leh, i focus nop pen tuh, Jesu'n numei kiangah, hiai tang chitchiat lou ah leng maw, Jerusalem khua chitchiat lou ah leng, Pathian na biak hun uh a tungta hi chi. Huaiziak a biakna mun in toh kisai kha gen hilou ahi. Ut leh innsung ah i be dia, ut leh community hall ah i be dia, ut leh stadium bang leh zang in i be di maw. A biakna mun pen a buaipih ahi kei a. Huan a, a biakna hun, a hun pen leng Pathian buaipih hilou ahi. Sunday va chih chih chiat leh hi khol lou di dan ahi maw. Huan a, A biak dan, i theisiam hia? Hiai a Pathian a focus louh khenkhat a om a. Huai a focus hetlouh khenkhatte kha, Pathian biak hun, Pathian biak dan, Pathian biakna mun chihte hi Pathian focus lou ahi chih kha i gen a. Hileh hiai a focus taktak pen chu bang ahia chih leh, a betu a kingai ve. Pathian be taktak mi chu true worshipper. A betu, betu, maw. A betu a kinga. Ahihleh hiai a betu pen a dik kei leh chu, bangchituk in a style hoih in a, bangchituk in a mun dik in a, bangchituk in a hun dik tawk leh leng, hiai a betu kingai chu, huaiziak in kha Pathian in a huai true worshipper chi ngeilou di ve. Hileh leng a betu pen a dik ahih leh bel, kha leh thutak a be mi ahih leh bel, a biak dan pen, a biakna mun pen, a biak hun pen kisai khalou in leh leh Pathian pom hi di chihna ahi ve. Huaiziak in a hiai a thumal dan khat hi leng, Pathian pom betu, maw, Pathian pom a betu, Pathian betu, Pathian in a pom mi a om a. Huan a, a betu khenkhat Pathian pom lou om chihna ahi ve. Pathian pom lou biakna betu, Pathian pom a om ahi. Huaiziakin hiai i theihsiamna dingin a, hiai a gen a, Pathian be taktakte'n a, a biak theih, kha leh thutak a biak ni hun hong tung dek ta hi chi ve. Maw, huaiziakin hiai a hun tung nailou ve, a hun tung di kuan hita, a hun tung dekdek ta hi, Pathian kha leh thutak a biakna ding. Ahihleh hiai kha, a betu kha explain zual ni. Kha leh thutak a chi a. Hiai kha leh thutak a biak ding a chih pen bang oi. Hiai kha i chih pen kha, mihing kha gen nai ve, kha i ve gen kha. I thei ziam maw? Luka bung 9, tang 59 leh 60na. Luka bung 9. Laisiangthou toh leh na phen unla, study ahih ziak a kha gen zungzung khollou hi. Bung 9, tang 59 leh 60na. Huan Jesu'n midang kiangah, hon zui in, a chi hi. Himahleh aman, Toupa, ka pa hon vuisak phot in, a chi hi. Jesu'n a kiangah, misi in a misi uh kivui uh hen, nang Pathian gam thu va gen zaw in, a chi hi. Misi in a misi uh kivui uh hen, chi. Hiai betu i chih chu kha, a kha gen chu mihing kha ahi a, hiai kha a si ahi a, i pianthak mai in a. Hiai a kha a si, hiai kha a hin mateng tuna hiai lam a, a betu, betu. Kha leh thutak a. Hiai a kha a chih kha, kha a si ahi. Maw, death. I kha si ahi a, hiai kha si toh Pathian hing biakna om theilou hi. Kha si chu, a si chih chiang chu disconnect ahi chu. Maw, huaiziakin kha, hiai a kha, i kha pen si a, bang style zang in a, bangchi khun in a, bangchituk in a mun hoih a be leng leng, Pathian pom hi ngeingei lou ding chihna ahi ve. Huaiziakin a kha, hiai a kha a gen pen kha mihing kha gen ahi a, huan a thutak a gen pen kha Pathian thutak gen ahi ve. Johan bung 17 tang 17 na i sim leh, Toupa, bang a chi a, Johan bung 17 tang 17 a, amau thutakin hihsiangthou in, na thu thutak ahi. Na thu thutak ahi. Na Laisiangthou thutak ahi, huaiziakin kha, kha leh thutak a chih chu, nang kha toh Pathian thutak Bible kithuah a, Pathian biakna hong hi di chi ve. Ahihleh, tuni'n a hiai a bang ziak a hon rawk ahiam i chih leh, true worshipper hon chih chih chian ziakin kha hiai false worshipper mai chih a kilang nai maw. Huaiziakin a, kha leh thutak a i biak theihna dingin a, hiai kha pen a hin ngai ve. Hong hin ngai ve. Hiai hong hinna dingin a, nasep in a hing kei a. Hiai hong hinna dingin thumna in a hing kei a. I khitui in a hing kei a. Hiai thutak, hiai lah i kha hin theihna dingin a, pianthakna, huai thutak zak a poimohna. Session masa khong i gen a maw. Peter khatna bung 1 tang 23 a i gen bangin a, chise theilou lak a piangthakna hi zaw maw. Chise thei hilou in a, chise theilou lak a Pathian thu hing gige a piangthakna hi uh chi. Huai chise theilou a chih pen kha, tangtawn ngaihdamna Jesu Khrist in a, Eden huan a kipan a ngaihdamna hon puak tou pen, cross a hon bukimsakna pen, huai ngaihdamna gen ahi. Huaiziakin a, Pathian thutak a hing a, kha a si pen, Pianthakna tungtawn a kha hong hing ta. Huai in a, leitung a i character hoihlou hiam, ahihkeileh i omdan hoihlou, i thil chin hoihlou te hi, a thutak tungtawn a i khalam hon silsiang, hon silsiang tou di. Huai thutak toh Pathian piak di, chih ana gen hi zaw ve. Huaiziakin a, hiai lam a hi i et leh, bangziak a Pathian hiai lak a a bete true worshipper hi theilou hiam i chih leh, Jesu hun lai in a, hiai lam a omte kha, amah hun a Pathian bete kha, be taktak lou ahi, chih kha a kilang ahi. I theisiam hia? A context i theihna ding in a, hiai en leng uthuai sa a, Matthai bung 15, Matthai bung 15, Matthai bung 15 tang 8 leh tang 9 kon sim dia leh. Hiai mite'n a kam un a hon zah ua, a muk un a hon phat ua, himahleh a lungtang un a hon gamlat uhi, chi in. Himahleh a thuhilhna ua mihing thupiak a hilh ziak un a hon biak uh a thawn mai ahi. Mihing thuhilh chi tai ve a, chi chia lou. Pathian thu ding pen kha mihing thu suai ve. Mihing dan, mi thugou siahte, a chi maw. Tulai pau dan leh amau bylaw ei ve gen kha. Amau bylaw ei ve gen, Judate bylaw ei ve gen kha, hiai amau thutak hilou in chin. Mihing thu hilh in a, mihing thu toh biak ding in a, ana kisinsak uh ahi. Huaiziakin a khau a sih ban ua, a thutak Bible dik pen tel kha nawnlou in a, mihing thu hi suah ta uh ahi. Chih Jesu in a taklang ahi. Hiai toh kisai theisiamna ding in a Isai laibu leh om lai. Isai laibu. Isai, hon pen dol la, bung 1-na. Isai bung 1, tang 11 a kipan sim suk ni a. Toupa'n, Isai bung 1 tang 11 a pan sim ni. Toupa'n huai zahzah a, na kithoihna uh kei ding a bang ahia a thamatna om. Belamtal haltum a latte leh ganvak thaute thau in a hon nim ta. Bawngpate leh belamnoute leh kelpate sisan ah leng ka kipak kei hi. Ka ma a kilak ding a na hong pai un, ka biakin huang sung in tual sik ding kua'n hon phut a, thilpiak bangmah hon tawite, thilpiak bangmah loute hon tawi nawn kei un. Bang hiam gimlimte adingin thil kihhuaipih ahi. Kha thakte, khawlnite, khawmpite, na kichial khawmte mawkmawk uh ka ip lah mahmah, kikhopna thupitak leng thulimlouhna ahi, chi ve. Isai in kha ana mu chiang mahmah, amah hun a Judate style of worship chih leh a kibiakna uh leh ana kisinsaknate uh hi a chiang in hi. Pathian in a, ka biakin siangthou a na hong pai leh chiang ua, na hon thillatte uh bang dia, kua hon phut lui ahi hiam? Na sa hoih taktak na kithoihna na tawite uh, a thaute kha kei hon nim gawp ahi chi. Hiai a vanzatte gen hilou in a, a lungsim uh a gen nai lou. Huaiziak Pathian in hiai a, a worship te uh kha, a biakna kha ana pom kei. Bangziakin a, a betute diklou ziak ahi. A style in thuak pah kei a, a betute. Huai a betute kha kha si hing lou ve ve. Huaiziakin kha, Jesu mah a pai leng, a kam un a hon bia ua, a muk in hon phat ua, himahleh a lungtang gamla tou ahi chu. Pianthakna kha hinna tellou a Pathian biak i chih hi fake worship ana hi ve. Huaiziakin mi khat in a kha leh thutak a hong pian, hon biak theihna ding a kha, amah kha a hing hong hita dingin, a hing kha toh a thutak Bible, a thutak kha, hiai toh biakna hong kipan tou ding chi dan ahi ve. Hiai kha a foundation ahi ve gen kha. Huaiziakin Jesu'n kha, a hun a tung dekdek ta, a tung lellel ahi ta. Nou hiai mun chih chiat lou a leng, Pathian be taktakte'n a kha leh thutak a hon be ta ding ahi uh. Huai kha Pathian in a zon ahi a, Jesu hun a kithoihna leh a paipai lai a, biakna leh a pai a, sinsakna leh a pai a, synagogue in a, temple in a, thil bangkimte a om a. Himahleh huai pen Pathian pom hilou ahi chih hiai Jesu'n direct in a gen a. Huai a hun hong tung ding, tua zoh chiangin a, mite'n kha leh thutak in Pathian hon be uh ahi a chih pen kha, piangthak diktakte Pathian biak ding dan hon gen ahi tai ve. Pathian kha ahi a, a be mite'n kha leh thutak a biak ding, kha hing toh a chih nai ve. Huaiziakin kha, hiai a biakna dan kha, thil tampi muh theih om ahi. Maw. Ahihleh, hiai a, thil khat ka gen nop khat om lai a. Kha hing a biakna. Maw, Romte bung 12-na. Romte bung 12 en phel lan. Tang 1 apan kon sim suk dia. Romte bung 12 tang 1, English version toh en kak zek leng nen chek a chi a. Huchiin unaute aw, Pathian zahngaihna ziakin, kithoihna hing siangthou leh Pathian lungtuak dingin, na sapum uh lan dingin ka hon ngen ahi. Hiai na biakna ding dan him uh ahi. Hiai kha English in chin sia. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Reasonable service. Na biakna ding dan him mah uh ahi, a chi a. Hiai ahi living sacrifice. Kithoihna hing. Kithoihna hing a om a, hiai a kithoihna si a om ahi. Kithoihna si. Kithoihna si leh kithoihna hing a kibatlouhna hiai ve. Thukhun lui leh Jesu hun tan a kithoihna khempeuhte kha a sisa a kithoih ve ua. Gamsa a hing a kithoih zong theilou. A hon that ua, a si hon lakhia ua, tua zoh chiangin a, a sa bal kham in a, huchiin a, kithoihna hon bawl uh ve. Huai kithoihna si pen kha, Pathian hing biakna ding hi theilou. Ahihmanin a, tua kithoihna si, hiai a kithoihna, a sacrifice animal pen kha. Hiai animal kha Jesu gen ahi ve. Kithoihna, Jesu Khrist gen ahi a. Huaiziakin kha nang vai, na kithoihna pen, na animal pen, na gah gamsa pen kha Jesu Khrist ahih chiang a. Huai sisan ziak a nang hing ta leh leh, tua na kithoihna hing ding chu kua, nang kihina ahi ve. You. Nang ahi chu, nang kithoihna hing na hi di ta. A ziak chu, i gintak bang a, i kingakna bang a, Jesu Khrist ka sik leh tang kithoih ahi, ka sik leh tang a si a, vui a, thou nawn ahi chi a. Huai pen kha, ei sik leh tang a kithoihna ahi ve amah kha. Ahihleh tuna ei a hing pen, i kithoih chiang ei va kisaklum ding, ei va kithoih ding chih hilou. Huaiziakin kha a hing kithoihna a chih kha. Piangthak diktakte Pathian biakna i taksa i hinkhua pen kha, Pathian mai a kithoihna hing hi gige ahi chih theih di ve. Huaiziakin a en service, kithoihna service i chi a maw, biakna service i chihte kha, hichia omte kha. Biakna service bang hichi'n gen kual ta leng kha. Hiai program i bawl ua, a program khat dim ahi, hiai a lian a program dim ahi. Hiai program khat bawl in chia paisuk, hong paisuk, hong paisuk in chia kha chia, hong paisuk, hong paisuk, chia tawp a chan zou hi ve. Te chia me? I biakna program te kha. Biakna program bawl in conductor di, hun om di, Laisiangthou sim di, thugen di, guai di, guai di, guai di, tawp a zou. Hiai i biakna. Hiai dan pen a genna hi leh ve. I khalam a biak ding dan a chih pen, i service ding dan pen gen hi zou lou in chin. A diktak a biakna pen kha, mi piangthak diktak a kha hing toh, thutak a biakna hon pat chiang un kha, hiai biakna hong kipan tou, hong kipan tou, khai chiang pai tou, khang tou, khang tou, chiang khang tou hi zou ve. Thei na? Biakna khang tou, khang tou, khang tou, khang tou, lian deuh, lian deuh, hichiang khang ahi ve. Huaiziakin hiai pen, tulai a, ei lou biakna leh Jerusalem biakna kibang. Hiai pen tua biakna dan, na ding dan, with the right concept maw. Ngaihtuahna dik toh biakna ding dan, kikhanna di pen Jesu in gen ahi ve. Huaiziakin kha, a service chia hiai a thugen ding, hiai a om ding, la sa ding te, hiai te, huai te hi, hi chiang kha. A huai hi chi Pathian service, Pathian bia a va kingaihtuah, huai pen biakin sung a, hoihtak a i va zoh chiang a, minute 30 khoi zoh khit chiang kha, biakna zou. In utdan a na khosa ding, utdan a na om ding, biakin kong ma dok khe pah ding, te pah ding, a ke biakin na va guang pah ding chih khong. Huai kha na hilou in chin. Biakna taktak pen kha, kha hing toh Bible thutak a non biak chiang a, hiai sung chik chiat lou leh na hinkhua kha biakna taktak hi zaw di hi chih gen nai. Huaiziakin a piangthak diktakte kha, biakin sung khong a i hoih ding, a kilawm ding kia buaipih di hi zaw lou in chin. Biakin polam a bangchin na hinkhua Pathian a acceptable hi diam chih pen hi zaw di hi chih pen. Huaiziakin Pathian in a, biakin Jesu in a gen kha, hiai mun chik chiat lou a chih kha, huai a, Jerusalem a pai khawm nai nai ding in a, ni khat ni chiang a kikhawm ding, a zing chiang a ut dandan a khosa ding in, huai a hun hong tung nawn chiang a huai a necktie toh, coat toh, suit toh beh di chihna pen hilou ahi a gen nai ve. Maw, huaiziakin a, hiai mun chih chiat lou a leng, Sunday chih chiat lou a, biakin kikhopna chih chiat lou a leng, mimal na omna dik taktak in a kha leh thutak in Pathian na be thei ahi chih gen nai ve. Kha leh thutak a biak i chih chiang a, en hichia music bang play ding in, mihing kha emotional tak a hon bawl ahihmanin kha, mihing hichia la khong hichia ngai hiau hiau, hichia hong hiau hiau, music bang hong ging ziaiziai. Hichia chia kha khut hong lik tou in, hiai khong chia kipahthu gen khitui bang hong luang. Chih chia kha kha leh thutak dan khong na sak ahi ve. Huchi chih chiat hi tha lou hi. Nidang a ka neu lai deuh in a, mi khat in a sepaih a pang ut mahmah, vaipau la theilou ahih chiang a, tuailai lai in a, radio kha la ngai zel a. Kha la, vai la hoih ngeungeu te kha ngai. Dohdan phu zol kelkel a tung a lum a kiang a radio ngai in, vai la hoih tak a sa in. Hon ngaihtuah chiang a khitui bang luang thei, kap thei. A thu thei leh tuan lou thei, a kaih in kha zou lou mahmah chiang a khitui bang luang kap thei. Ahihleh Pathian in a amah kha ni khat sepaih pang dia kha chance pia hi. Huchiin sepaih a va lut a. Hun bangtan hiam nung in a hong pai kik a. Huai a sepaih pan a kha pau hon thei tai chiang a, vaipau kha, Hindi pau hon thei tai chiang a. Nidang a la deih mahmah a khitui luanna. A la hon hekhe nawn a radio hon ngaihna chu. Oh, vaipau theih ta hon ngaih leh a la in kha. Bawng in lou pa nia, zang lai bawng tia del a kidelh ua, bawng tia kimawl a chi khong ahi maimah. Chi dan maw. A huai om dan tak mi kha emotional being ki hi ahi maimah chiang a. A nuam thei tawp ding a bawl in ahi leng bel. A thutak leh ngailou a la kia leh hun teng bang leh zat bei thei dan ahi dan ahi ve. Hilele huai thutak i chih pen kha, la i chih thutak ahi kei a, thutak i chih kha la ahi ve. La tengteng thutak hilou ve. La phuah siamte'n Pathian akipan a mu a, a zak veng veng a phuah khiak uh hi vek lou ve kha. La phuah siam i chihte kha, la phuah siam taktakte'n kha hiai mau maw gua hong khan dan khong bang en un chin, la hon phuak thei mai hi ve uh e. Na story khat va gen lechin huai pasal la hon phuak gei dun chin. Hiai Bible theihna na Christian a piang chu a gift a talent taktakte'n kha la bang la hoih pipen phuak khe di uh. A ziak chu amau piangthak chihna chu hi chi chiat lou ve. Huaiziakin kha, Pathian la piak leng om ding a, huai kha mihing kha emotional being a kibawl ahihmanin a, a thu i zak chiang bang, a la i zak chiang bang kha, hon nehnou sak, hon khasiat sak hi. Maw, huaiziakin kha, hiai a kha, i biakna dan pen kha, hiai a, a biakna style pen hoih mahmah, nuam mahmah in a emotional kap kap in a be thei lengleng, a betu pen kha, a kha lam a hing ahi kei leh. A taktak lou chihna hi lai di. Thei siam hia? Huaiziakin kha, Jesu hun a kithoihna, biakna chi khat ana pai pai hon in chin, a huai biaknate kha, Jesu'n kha, Isaiah in ana gen zaw gen dik mahmah ve maw, ka sung nim ahi, ana chihna kha, bang dang hilou in chin. Huai a thilpiakte Pathian in nam a nam, namtui sa, namsia sa thu hilou chu. A betute, a hon tawite, thei siam hia? Hiai a Bible la sa ding a hong ding khete. Huaiziakin i worship team te bang, i worship music team te bang. Piangthak diktak ahi na uh hia chih khong i et maisak ngai uh ve. Huchi kei leh music siamte kha samsa bang ngaina nemnam khemkhem in maw. Sam bang sa, sak nemnam lou hia tan kha kai de sia. Chih kha na kha, a samsau pen a sia hilou chin. Pathian biakna ding a, Pathian maitam a ding a, samsau sim khong toh Pathian biak i chih kha. I et ngai. Piangthakna diktak nei i hia, piangthak diktak te samsau theilou di chihna hi pah lou ahi. Hilele, biakna i neih chiang a, i worship team te bang leh Pathian mi zat mah uh hia, piangthak diktak nei uh hia, ahihkeileh, huai music a tum thei ziak ringawt khong a huai malam khong koih khong i kha lou ahi. Piangthak diktak ahihleh, ahi nai kei leh piangthak sak ding, huai zoh chiang kha mah kha zat tou ding khong hi tou ding. Huaiziakin kha, i biak dan thu pawh kei leh, a betu pen tu. Huaiziak a music tum pen, a music tum dan a thil kinga kei a, a music tum pen kha, piangthak diktak nei a, kha lam hing a, Pathian thutak thei kawm a, Pathian bia sing, guitar hon sai zetzet a Pathian hon bia ahihleh bel, namtui mahmah dingin, ahihhangin a, piangthak ngel lou pi khat, piangthak leh hilou, music siam ban a, a front a koih in, music hon tum, hong tum, hong tum, hong tum, Pathian a ding a gimnam se thei lai hi chi thei di hi. Tuni'n a musician te hon dem ka hi mawk kei a, Pathian in a hon piak gift ahi a. Huai na music siamna toh Pathian na phat di leh, a masa leh leh na kha hi, hiai hilou chih pen a theih masa ngai hi. Huai ahihkeileh hiai a bangchi toh ka, a hoih mahmah te, Pathian biakna nei te bang leh, Pathian in Jesu'n pom lou hi ve. Maw, huaiziakin a, kha leh thutak a biakna kichi kha, kha hing lou pi a Pathian biak di hilou ahi, chi thei di. Hiai kha mimal biakna hi ka gen kha. Mimal a biakna hi. Na kha a hing nak a, piangthakna diktak nei a, Pathian thu a kidia a, Pathian thu toh hong khanglian tou na hi a leh, koi mun peuh om leh chih leh Pathian bia hi mai na hi. Biakin sung a bangmah part la kha ngei kei na, hun hong leh na pang kha ngei kei maithei. Bible sim a thumna di leh na pang kha ngei kei di. Ahi, na pang kha ngei kei maithei. Ahihhangin na piangthakna dik leh Pathian bia hi thou na hi. Huaiziakin kha, hun tomchik dak 1 sung leh minute 45 sung khong a part na va neih khak lou ziak a, kei pen kha biakin a tai lou, ken service tang kha ngei lou chih di hi zaw mawk lou ven chin. A service pen kha hiai a, service kibawl pen kha biakna service hi zaw lou ven chin. Reasonable service a chih pen kha, na hinkhua individual a, na hinkhua in huai kha hi zaw ve. Huaiziakin a, piangthakna diktak kha hiai dan in a, i va biak a hun khat, appointed hun khat, i va biak lomlom pen uh kha, huai kia ana hilou in chin. Biakna diktak i theihsiamna ding kha hiai ve. Isai din a i sim nai pen zaw leh bung 1-na mah. Isai bung 1. Isai bung 1. Tang 17-na pan sim suk ni. Tang 16 pan kon sim suk dia. Kisil unla, kihihsiang un, ka mitmuh phak louh din, na thilhihte uh gitlouhna koih mang un, gilou hih tawp ta un, thil hoih hih kisin ta un, vaihawmna diktak zong un, nuaisiahna thuakte panpih unla, pa neiloute vaihawmsak unla, meithai thu gensak un, a chi hi. Hiai hi nasep ahi a, biakna nasep gen ahi kei a, practical nasep gen ahi ve. Biakin sung a nasep didan gen ahi kei a, polam a piangthak tate gamtat didan gen ahi. Huai kia hilou in a, hiai lai khat a Zekaria leng pen leh. Zekaria chih kha, Malaki ma deuh ahi. Zekaria bung 7. Zekaria bung 7 tang 8 akipan, ha? Zekaria bung 7 tang 8 akipan, no? Huan Toupa thu Zekaria kiangah hiai bangin hong tung hi. Huchibangin sepaihte Toupan a gen hi, vaihawmna dik hih un, michihin a unau tungah chitna leh lainatna ensak hen. Meithai nuaisiah unla, meithai nuaisiah kei un. Pabeite, mikhual gentheite leng na lak uah kuamah in a lungtangin a unau siatna ding gitlou ngaihtuah kei hen, a chi hi, you know? Meithaite, pabeite, mikhualte, a chi ve. Meithai, pabei, mikhual, genthei a chihte kha, hiaite kha biakin sunga treatment bawl ding dan gen hilou in a, a polam a biakin sunga i omlouh chiang a i treat di dan gen ahi ve. Huaiziakin piangthak diktak khat biakin a hoihtak a om in, a polam a hoih mawngmawng leh utdan tak a gentheite sugenthei a, pa neiloute, numeite khong awlmohna neilou a hichi a om a, biakin sung chauh a hoih i hih leh bel piangthak hilou ding ahi ve. Na biakna dik tuanlou ding. Huaiziakin a, biakin sunga mawk hoih in a polam a bangmah suaklou chih khong thei ahi. Huaiziakin a, Jesu'n a focus pen kha, hiai biakin sunga, Jerusalem biakin sunga hoih a, hoih a kingai ding, a polam a tak a gentheite tunga utdan dan a hiam ngam a vaihawm chih theilou ahi. Huaiziakin biakna diktak na biakna ding uh kha, kha leh thutak a na biakna ding uh na hin masa un ngai ahi chih gen nai ve. Maw, ahihleh tuni'n i gam sunga biakna koi a di leh, biakin sunga i om chiang i biakna pen biakna sem mai di diam, ahihkeileh a polam a i om chiang a biakna pen bei ahi diam? Hilou ahi. Biakna taktak hiai kei ding ahi. Maw, huaiziakin kha, mun khat a va lom biak sang a biakna i koih hi. I hinkhua in hoihtak a, tak a genthei meithaite i thu, i care a, i nasep ding i piakte kha, ahihkeileh amaute i na panpihna pen hi biakna khat ahi chih theih leng uthuai sa ing. Ahihleh hiai corporate worship chi a maw, a hon pia biakna kha a hoihlou leh a dem ka hi zenzen kei a. Psalm number 50-na en zual leh. Psalm number 50. Bangziak a hichia a lompi a, a honpi a Pathian kibia hia i chih leh, Psalm number 50-na, tang 5-na i chih na chia, ka mi siangthoute ka kiangah pi khawm unla, kithoihna a thukhungte ngei chi in. A gen chet kha kei ka chi. Psalm number 50, tang 5-na. Gather my saints together to me, those who have made a covenant with me by sacrifice. Kithoihna hing leh siangthou a, kei toh thukhun bawlte, ka mi siangthoute kaikhawm un, chi. Huaiziakin kha, mimal a i kibiakna banah, a honpi a pawlpi a i biakna leng na poimoh ahi. Hiai a honpi a biakna pen kha, tulai a i biakna i chi hi. Huai a, huai lam vek te a, huai lam te a, center te a, north te a, south te i chi a biakna kha, ana hi di mah hi. Ahihleh hiai a honpi a biakna pen kha, Laisiangthou leh ana kak lou ahi. I biak ding mah hi, hilele, huai a be dingte kha, khalam a, a hing leh, Bible pansan a Pathian be dingte ahi ding ahi. Huan a, Psalm number 133-na tang 1-na maw. Unaute kituak diamdiam om khawm a khawm nuam hi chi kha. Shadow of church. Piangthak diktakte kikhopna ding genna ana hi ve. Huaiziakin kha, hiai hi, kha leh thutak a biakna kichi hi, individual a biakna om a, huan a corporate, chi, a honpi a biak khawmna mah hi. Huaiziakin, en a, a mimal a biakna, nasep pen ngaihsak kha lou in, a honpi a biakna kia, mi mai a nuam tak a kilang. A nalh thei tawp, a smart thei tawp, a cheimawi thei tawp, a attractive thei tawp, dei hi pen kha, huai hi zaw lou a. Individual a huai pen i hei ding un chin, hichia kha, a kibalance a pai di. Hilele toh, ei lou kha biakin sung kia buaipih. A biakin sung a, nalh tak a om di kia buaipih. A polam a ut leh tang khong san jeju mai. Ha, lai a kha te biakin kong khong a dum muang khong muang suk. Biakin kong khong a ut leh khubul bul khong a hi ngam te. Ai a sung a va siangthou dak a kha lei lou. Minute 10 sung khong siangthou va tut pen bang a phattuamna. Hiai khalam a biakna maw hilou lei. Huaiziakin a, a diktakin thei chian ni. Kha leh thutak a be dingte, a chi kha, Jesu'n a gen a kha. Piangthak a hong pai dingte na kha leh thutak a be ta di hi. Huaiziakin tuni'n a, kua a be tu, kuate'n a Pathian kha leh thutak a be ding hiam i chih leh, piangthak diktak te na hi dan hi. Maw khalam hinte. Huaiziakin a, hiai toh kisai hi. Sau lou in gen luamluam a, theisiam theihna ding Toupa'n tan chiat bawl zaw hen aw, kipak e.